Ah, ni mandoto yani, kuna lota kama utapata kama maisha yangu siwe ufanye vile, sina kazi. Moshe uko hapa? Kama bwana mwenzangu, habari ya siku? si salama kadogo basi. Huko kwanja basi, ni masiku kama tutakuwa vile sijui kila mwezi unalota kama sasa tutapata maisha na mimi sina kazi, usiwe kama ni vile kama nitakuwa vile kule kwa mwisho. Unasema uko na lota mandoto ya kusema kama niko tajiri, uko tajiri na mimi sina kazi. Ndio moyo rafiki. Unasema hauna kazi? Ndiyo, sina kazi. Ijapokuwa Mungu anakuwa mfunguliana milango rafiki yangu. Ndio. Bole butajiri wako utabupata kwenye hauna kazi? Sikia tu basi, sina kazi mumugini wa salama bila. Sio kama nitumike kazi gani na watu napita tu maake sina kazi. Benye bako banafanya makazi yabo. Me habatimize mandoto yako. Na kuko bengine benye bako na lota analota ndoto na inatimia. Na kuko mwingine mwenye yeye maake yeye na mandoto na yeye na hata siku moja ndoto yake atamwa haitatimia. Maana pale inaonekana maana pale kwa kufanikiwa maana mpaka nikuwe na kazi ndio mimi nafanikiwa mwenye ndoto. Pale wanafika. Basi kazi gani utanipeshia mwenzangu? Ukiwa na kazi inaweza kufikia ndoto yako inatimia. Na kama hauna kazi ndugu yangu, kwa ile ndoto kutimia inaweza kuwa mawili. Basi mimi bana nafasi yake usema kama lingine kama una kazi unalokewa na jamaa ama unalokewa na kama watu. Ndio mimi niko tu hivi tu, sio kama niende kuma pastere kama kuma share. Mimi sina kazi. Utajizuia kufanya kazi wala kutafuta kazi juu ya kukuloka. Upate batakuloka, usipopata batakuloka. Hakuna kizuri chini ya jua, lakini kazi kwanza unapasha ujikazi upate kazi. Ndio. Maana yeye peke Mungu ndio anajua ifora kuingia kazi ndio anapata. Kuhusu maisha ya mwanadamu. Ukiwaza unanielewa? Na kuelewa kabisa. Sasa ni kazi gani nimeweza kufanya? Ile mandoto yako wenyewe uko na lota juu itimie. Ifo tafute kazi na uweke maisha yako mikono ya Mungu, utafanyikiwa. Kazi ya mkono, kazi ya kishetani ningie frima. Siwezi kukushawishi uende frima kwa ajili ya maisha ndugu yangu. Kwa sababu mimi siwe kazi yoyote, siwe kazi chochote pasipokuwa tu hivi bize tu napita narudia naenda kule kunani kule. Tafuta maisha kwa njia nyingine mwenzangu. Hapana frima. Kuko wengine wana vijana wenzetu wanafanya taxi. Unafuata taxi, mwingine wanafanya tabo. Mpaka siko tele ndugu yangu. Siwezi kukushawishi uingie frima.